Swkangni simino saklaijak TISF eba TISF ni luajimung bai United Movement for Kokborok mungwi kaisa committee khawi Kokborokno Roman script bai sirinani sanmung bai tini hasteni kwbangma thaiono choba songchajagwi tongo. Oboni logi logino tini 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni luajimung bai Ambassa bwkhasteni Bagmara hati gwnangwi tini kaisa rally khaimani bisingtwi khlaiwi borokbo United Movement for Kokborokni o tinini human chain chobano chajago, hamjago, o chobano support khlaio hinwi tini kaisa lahar himbotok wngya khe ba rally khlaimani bisingtwi khlaiwi tini borokni support no phunukha tini 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee rok. Tinini o himbotogo Ambassa bwkhasteni dal bidal rwngnokni rwngswrwngnairokno bo borokni o lahar himbotogo manjak phaimani nukjakha. Logi logi tinini o himbotogo kwbang khlaiwi naimwthang phnangjakmani bo mangpli kasai phaikha chini camera o. Oboni logi logi tinini o lahar himbotok tamni bagwi nangkukmani tei Kokborokno Roman script bai sirinani tamni bagwi nangkukmani omorokno twi tini swbai sukrubui swrai swrai khe sanani chaitokha 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni achukphang Premlal Molsom tei 47 Ambassa Tipra Mothani no khoroksa senior leader Kusara Reang akonsong. Tini chwng Kokborok Roman script ni twi chwng ha long time no chwng movement khai tongmani, chini tini hai salo choice khaina jakha TSF, TISF borok ni uddog bai chwng aro chini party ni chwngbo somorthon khaio. Chwng to jatu jatini rokha khainani bagwi movement no to har jagao no chwng tongo. Tongmani bisingo chwng tini phaikha oro Bagmara hatio. Chini rally chwng tini tongnai. Chwng mo choba, kwtal choba ya kintu. Hai phano chwng tabuk madhyamik, uccho madhyamik exam rinani thanio chwng sai mankha. Roman script bai soiya karwi chono bibhinno script bai Nagori, ko Roman script no chwng chini chahida mote chini amani kok no chini matri bhasha no chwng chini mote khe use khai maya ni karono chwng tini omo andolon, andolon chini mo oro tini Ambassa o simi ya. Agartala, Ambassa, Monu, Gondasora ebong Ompi obo hai jaga o kwbangma Khowai ebong Killa, Bisramganj obo hai jaga o har jaga o no tini movement choloi tongnai. Tobe chini bikhub misil mo chwng chini mani kokno chini ichha mote sai maya chwngno dagenai sabo chini question mo tongo. Chwng buini thwi phon thangthok, thang phon thangthok chini Roman script no chwng chini chahida moton chwng phainai 17 tarik simi no vote exam tongo. Nangkha nangkhai sara Tripura jail pung thangthok hai phano chini mani kok bai chwng soinani chesta khainai ebong morte domtak chwng obono rolai khainai, chwng adai khainai. Chini bhasano chwng chini chahida mote se soi maya, chini ha o chwng tongoi, chwng oroni siri siti ni simi chwng tongoi, hajar hajar bosor ni age o chwng tongoi oro Tripura ha o sadin khai chwng tongmani jaga o. Tokha kosom ni bwsarok chono boroni chahida mote khai riwi soi rinani joborjosti khaima bai to chwng wnglak, tobe tai kaisa sanani muchungo chwng tabuk chwng Devanagari wngthok, Bengali bai wngthok chwng soinani hwnkha khe chini student rok joto officer kotor kotor, minister kotor kotor, MLA, MDC rokni bwsa bwtwi rok khai English medium kaham kaham college, kaham kaham school o porei borok khai tongmano. Tobe oro Tripura rajyo khe tamo nukjakha chwng chini mani kokno chini ichha mote soina se buini permission nawi soinani nangnai. O kokno chwng 100% manai maya. Chwng thwikhai thangkhai chwng omono choba khai thangnai. Chini omo script no chwng adai khaiya sak chini choba long time no cholai tongnai hinwi chwng o social media ni bisingtwi sanani muchungo. Tamoni hwnkhe chwng bosor bosor ni simi no chini omo Kokborok demand khai phaimani chwng eight schedule o wngkok khainani bagwi chwng khainani hinwi bar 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 protiktik bosoro chwng omo tabuk exam gandaro chwng khaimani o kok ya, protiktik somoyono chini omo choba cholai tongo. Hai phano chwngno Tripura sorkar chini mote o chwngno permission rinani muchujak ya. Tamoni hwnkhe borokni permission bai chwng cholenani hwnmani abo totally chwng manwi maya. Osombhob chwng manwi maya aborok. Hwnkhe chwng aboni bisingno sanani muchungo. Tamoni hwnkhe chwng long time chwng omo Kokborokno demand khai phaimani. Aroni bisingo bo tabuk kisu kisu neta rok nijini godi banchi rinani bagwi, nijini engko pickup bari rinani bagwi omono kebeng tongnaino bo chwng o media ni bisingtwi saklai rinani muchungo. Borok bo husiar tongthok, chini choba omo thaklak. Belai no hambai. সর্বপ্রথমে মিডিয়া বন্ধুদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। আজকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। আপনারা সবাই জানেন যে আমাদের যে রোমান স্ক্রিপ্ট নিয়ে আন্দোলন, সেটা কিন্তু নতুন নয়। আজকে সারা ত্রিপুরা ব্যাপী এই রোমান স্ক্রিপ্টকে নিয়ে আন্দোলন কর্মসূচি চলেছে। বিশেষভাবে TISF, Tripura indigenous student federation, এবং TSF, Tripura student federation ডাকে আজকে সারা ত্রিপুরা ব্যাপী এই আজকে র‍্যালি কর্মসূচি চলেছে। বিশেষ হচ্ছে যে আমাদের এই দাবি এখন থেকে নয়, যে কোকবরক ভাষাকে রোমান স্ক্রিপ্টে যেটি ইমপ্লিমেন্ট করার, সেই দাবি অনেক দীর্ঘদিন আমরা আন্দোলন করেছি। কিন্তু সবাই জানেন যে এখন আমাদের যে 10 অ্যান্ড 12 পরীক্ষাকালীন আমরা এটাই আমাদের দাবি যে কোয়েশন পেপার সেটা রোমান স্ক্রিপ্টে করা হোক, যাতে আমাদের স্টুডেন্টকে যাতে তারা ভালো মার্ক পেতে পারে। তো আজকে আমরাও আমবাসা 47 এলাকাতে এই TISF এবং TSF Roman script নিয়ে যে আন্দোলন, এটাকে আমরা সমর্থন করে এই আমাদের বাগমারা চমুনিতে আমরা কিছুক্ষণ পরে আমরা এই র‍্যালিটি অংশগ্রহণ করব এবং কিছুক্ষণ মধ্যেই আমরা সেটাকে শুরু করব। Omoni logi logi tini 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni bwkhaktwi haino hai Ambassa o kwtal degree college khulukmao dakti dakti khe Kokborok subject wngya khe ba Kokborok department no chengnani bagwi borok tini koimung narwkkha, koimung narwkkha chini bwkhaktwi khlaiwi. Ambassa elaka, abo bishesh bhabe Komlachora se kwlaio, ani village committee under o, near Mukunda Hospital, aro degree college khulukjakha. Hingke chwng very appreciate, chwng bo hambai mario state government no, tai bishesh bhabe chini abono chaitoknai, chini 47 Ambassa ni MLA, borom gwnang Chittaranjan Debbarma, bo belai chaitokkha. Bo chaitokmani bisingtwi no chwng chini area o Ambassa o degree college mankha. Abo kaham kok. Phiyaba aro kunu Kokborok subject ni abo kwrwi. Hingke Kamalpur Degree College o kintu Kokborok subject tongo. Phiya tabukni je Ambassa Degree College o Kokborok subject kwrwi. Kintu chini demand tongnai, chini 47 Ambassa Tipra Motha torof theke aro recently dakti dakti degree college o Kokborok jate chalu ongnani bagwi. Haiphano chwng teisa haino hai memorandum rok rohornai, demand khainai. Judi no Tripura government kunu initiative naikha hingke, o college o judi Kokborok ni bagwi kunu initiative naikha hingke, abo bwskango andolon khainani baidhyo wngnai chwng. To, oroni je principal rok bai thangwi malai kok salaina nong kono uansukmung naharmung rok tong tak jora tei? Tabuk naharmung tongo, uansukjak tongo, phiyaba tabuk to jotono saimano je chini bwskangni election no twi jani jar field o chapwi tongo. Aboni bagwi chwng jora mayani bagwi tabuk principal bai malainani jora maya. Next rogo chwng uansugwi principal malaiwi puila principal thani chwng memorandum submit khainai, jate aro Kokborok chalu wngna jat o degree college o. Hingke Kamalpur jate wngma hai, i Ambassa wngnani bagwi abo chwng memorandum submit khainai. Aboni pore chwng wait khainai. Wait khaibo jodi aro chalu khaikha hingke abo chwng andolon khainani baidhyo wngnai. Thank you.